Ready. U, A, E, I, O, U. Sound. Agba-aba. J. Tarong nga lagi. Sunod. Oh. Ah. Sunod. Hmm. Hmm. Ay. Hmm. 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 Sunod. Ah. Ah. Di na. Uy. Ani, mo to'y sakto. Sunod. Agba-ba. Hoy, di lagi nga na. Hoy. Ay. Sunod. Hmm. Hmm. I. I. Ya. Hmm. Ay. I. Ano ang tunog ng bujog? Oh. Sige. Ready. Timan lagi adlaw magi ka magbasa. Ready. Say sound. Ready. A. Ay. Ba. Pag-sure dia. Balik. Ba. Be. Bi. Bo. Pu. Bu. U. Ay. U. Ano naman ang tanawa diri Ba. Be. Bi. Bo. Bu. Ato na. Bu. Oh, balik. Bo. Ha? Bo. Bu. Iuli ikaw at ikaw. Bu. U. Huy, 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 huy. Ba. Be. Bi. Ano nga ba naman ka nga di? Oh, saan eh? Bu. U. Ay. Ba. Be. Bi. Bo. Hmm. Bu. Ba. Bi. Be. Hmm. Bi. Be. Ba. Bo. U. Hmm. Ay. Ba. Be. Bi. Bo. Bu. Bu. Sige, ready. Ba. Sa. Ha. Hmm. A. Abot mag-e na pod. Ay. Ba. Ay, naara to gibasa o. Naunsa naman sang ready. A. Dili na eh. Tagalog man ta. Oh, balik. A. Ba. A. Ba. I. Ano pod o pala o. Ba. Ayo. Ba. Be. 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 Bi. Hi B. I. Gahi day na. E. Ba. Balik. E. Ba. E. Ba. Bi. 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 I. Ba. I. Ba. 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 U. Bo. Ubo. Sunod. Ba. O. Ay. Ba. U. Di lagi na o. Kaya di ara ba dyan o pareha sila o. Ba. Be. Bi. Bo. Balik. Sige. Ba. U. Ay. Ba. Be. Bi. Bo. Ba. Bu. Balik. Ba. Bu. Sunod. Ba. Bu. Ba. Po. Di na po balik na po ta diri. Ay.
A, B, C, Wala na, ABC. Haroy, ginoo ko, Lord. Ano ABC mo ng... A, E, I, O. Oh, dire. Tanaw dire. Asa naman tadapit? Ay, Asa naman tadapit? Tara. D. Ah, dire. Kana. Katugo na Ba, lingin. I, O. O. Balik. Ba, O. Ba, O. Hmm. B, O. B, una po. Ay, ba, baby, bo. B, bo. B, bo. Sunod. Ba, ay, A. Aba. Ay, abo. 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 Asa na Ba, kadapit? babae. Babae. Tarong nga. Babae. Ay, ito ha. Babae. Babae. Sunod. Takle na. Udto ni siya. Di mo ni kabasa na ako dito. Basta ka, oy. Sige, ready. Isa din siya nga letter. Very good. Unsa nga letter lagi? Oh, sound man na. Sa man tong letter nga ni? P. P. Di man, ilagay nunoy. Unsa to? P. P. Balik. Unsay P. sound? Unsay sound? P. Sound. Ay, na P naman po. Sige, ready. Pa. Pe. Pi. Po. Pu. Po. U. Ha? Ay. Pa. Pe. Pi. Po. Pu. Po. Pu. Pa. Pi. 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 Pe. Pa. Po. Pu. Pu. Ay, Sakto to. pu.